Dada. Say dada da. Yeah, dada da. Da da da. Da da da. Yeah. Da da da. Da da da. Yes, dada. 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 Da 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 da. Da da da. Can you say papi? Papi. Papi. He just thinks papi's funny, but he said da da da. Da da da. Da da da. You're slipping, Fredo. You're slipping. Fredo. Da da da. Da da da. Where you going? Where you going? Da da da. Where you going? Bye, Fredo. Fredo. Da da da. Bye, Fredo.